about now? How about now, girl? What about now, girl? How about now? Mummy, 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 mi mother, mi mother, mi mother, mi mother, mi mumma, mi mumma, mi mumma, mi mumma. Wah yuh want? Wah gwaan? Saba. Girl, book it. The oldies make it seem so easy. Really a gwaan. All I do every daytime is just sit down inna di phone. Mommy, shut up now! Blessed love to di youth dem. When di punch dem bredda, fi nothing no way. Mi catch yuh, mi catch. Come put yuh backside back down inna yuh chair. A run up and down inna people dem house like yuh nah no sense. Yuh nah no home training. Sit down. Wait till yuh go home, a gwaan buss yuh ass. How American wash clothes? How Jamaicans wash and dry clothes? Chan, pass mi di cake soap now. A wah yuh do wid panty and bra, yuh? Dawg, mi nuh do it. Baby man a box mi down, yuh know, dawg. Mi live a Portmore, di sound a mosquito come like music. You guys. Mi want my bloodclaat pepper light dem deh at di front a my door, yuh know. Everybody come see dat and seh, yeah. Hey, boy, come here so. Come here so. Stick brick inna yuh ears. Can't understand? Hmm? Still nuh hear mi. When it rain, Jamaicans be like, "Jamar, it a rain. Go open up di barrel dem." For just $1 a day, you can get this poor girl a decent meal. Call now at 1-800-SOME-FOOD. Look pon mi shirt. Checkers. Look pon mi boxers. Checkers. Pon mi boot. Checkers. Really, nigga? See di boy Jerry a bleach out him skin and him turn batty man, Lord. A lie. No man, a true. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Jimmy, I told you stop running up and down. You're gonna hurt yourself. Jamaican? Okay, you go sit down. Yuh a di gyal weh mi want. Pay fi yuh visa, mek yuh fly out regular. Dad, my girl pregnant. Wah yuh nah seh to mi? Thank you God, mi think him was a batty man. Yuh serious? Yuh hear mi seh mi stop it? I'm not. Eu, esse cachorrão, mil grau. Com mil grau. Got the club going up on a Tuesday. Got your girl in the cut and she. Miss Chong, this place is beautiful. I'm going to. I'm coming home. Watch out. Yo, tell whoever left the bloodclaat dog alone now. Oh, yeah. Chama-se Porridge. Eu, esse cachorrão, mil grau. Bumboclaat, yuh see? Yuh fucker, yuh. Yuh fucker. Jamaican people always ask the obvious. Yo, Lego, you have two pen? No. Can't deal with dem, man. Mi seh Pokemon a. Hey boy, wah yuh just seh? A chuck yuh just chuck mi, man, youth. Man, yuh nuh know wah yuh know bout Pikachu. Wah yuh know bout Pikachu? Wah yuh know bout Pikachu? Sorry, dawg. Eh? Dawg, easy, man, yuh. Sorry, dawg. Sorry. Diss Pokemon again and see wah mi do yuh. Mi a bad man, Pokemon a fuck. Hey boy, come here. Hey boy, hey. Ah, sorry, dawg. Sorry, a joke mi a mek, dawg. A joke. Oh, Beans, come look yah deh. Bwoy, yuh nuh see di soap opera turn up? Teresa give bun to Larry. Can you imagine? Dat di show yah turn up. Football game on, yuh know. If yuh change mi bloodclaat station, mi chop up yuh pussyclaat, yuh know, bwoy. Eh? Help! Jesus. Blackie? She must seh porridge. African bwoy, let go mi dog. Run before him try stone yuh, Blackie. Who am I? Mi seh mi miss di love. Hey, ask yuh how di world a run so. After mi step out inna mi black and black and a mi throw bomb shot a lot. Yuh can't go outside. Well, I'm 11, so shut the fuck up. Yo, weh yuh just seh? 9 plus 10 equal what? 21. 20 what? Mek mi get mi belt. Idiot! 9 and 10 a what? 19. Hey, Dad, could you do me a favor? No? Why not? Why? You sound like a batty. Come out of mi house! Jamaicans walk outside in the wintertime and be like, "Bumboclaat." No, sir. No, sir, di one yah violate too. Yo, weh di teacher come from seh yuh never do yuh homework? I did. Yuh bloodclaat. Take time to be a dad today. Do yuh homework! Madman, wah gwaan, madman? Yes, we need some dope. Dat likkle pickney a mine lazy, see? Mi know man, di dutty bwoy workless. I keep by yuh rass mouth, nuh chat bout mi pickney. Put on yuh slippers. Put on yuh slippers. Everybody mek yuh put on yuh slippers. Comb yuh hair. Comb yuh hair. Everybody mek. Say she's 3 months pregnant and she's keeping it. The first thing that came to mind was, ah, Jesus Christ, we never want to. A why yuh use so much soap? Yuh know how much money fi dishwashing liquid? Grandma, you like my hair? What is this foolishness you put in your ear? Grandma, it's called dreads. Laptop, phone, everything. Name brand furniture, name brand bed, and name brand car. Gyal, a yuh mi want. Pay fi yuh visa, mek yuh fly out regular. Baby, cock up yuh bumper, siddung pon it. Gyal, yuh good on yuh feet. Mi will give yuh everything weh deh in my wallet and in my pocket.